12 á miðnætti og fjörið að hefjast. Héðan af efstu hæð útvarpshússins við Efstaleiti er frábært útsýni yfir helligheitin. Gjörið þið svo vel. Fyrsta barnið sem fæddist hérlendis á 9 ári var stúlka sem sá dagsins ljós á fæðingardeild Landspítalans klukkan 10:56 í morgun. Varstu búin að ákveða það að barnið fæddist á 9 ársdegi? Nei, ekki ég. Eins og pabbinn sagði áðan að það var nú verið búin að ákveða það. Það var sett á mig 7. janúar. Og þú varst hins vegar búin að ákveða hvað hún á að heita? Já, hún á að heita María. Þetta er María. Árið byrjaði með hörmungum á Vestfjörðum. Ung hjón og barn þeirra á öðru ári brunnu inni í eldsvoða. Tókst að bjarga öðru barnin þeirra úr brennandi húsinu. Talið er að kviknað hafi í út frá logandi kerti. Mikil sorg ríkir á Vestfjörðum vegna þessa atburðar. Skólahaldi á Þingeyri sem áttu að hefjast í dag var frestað og atvinnulífið er þar í lágmarki. Íslensk kona lést þegar hún féll fram á svölum á hóteli á Kanaríeyjum. Sambýlismaður hennar var handtekinn og 1 ár dæmdur í ársfangilsi. Hann þurfti þó ekki að sitja inni. Utanríkisráðherra blés krafti í umræðunni um Evrópusambandið um miðjan mánuð. Hann sagði fullveldi Íslands hugsanlega betur tryggt innan Evrópusambandsins en með EES-samningnum. Því má halda fram með góðum rökum að aðild að ESB tryggði fullveldi Íslands með betri hætti en samningurinn um Evrópska efnahagssvæðið gerir nú. Greiningardeild Kaupþings spáði því að vísitala neysluverðs hækki 0,5% í janúar en það samsvaraði rúmlega 6% af verðbólgu á ársgrundvelli. Sjaldan hefur vísitala neysluverðs vakið eins miklar umræður og á árinu. Allir töluðu skyndilega um rautt strik og virtist sem þjóðin ætti allt sitt undir þessu striki. Stórverslanir lögðu sitt af mörkum, þrýstu verð og lækkuðu í sumum tilfellum. Annaðhvort græja menn þetta núna eða það er alltaf að fara hér til fjandans. Málið var græjað, samningarnir héldu og verðbólgan fauk út í veður og vind. Breiðþota Virgin Air lenti í Keflavík 19. janúar. Sprengjuhótun var rituð á spegil í vélinni og undirrituð Al-Qaida. Flugvélin lenti nálægt 5:30 í dag og nokkrum mínútur síðar voru farþegar vélarinnar fluttir í skála 2. Engin sprengja fannst en franskur flugþjónn sat í súpunni og í lok árs dæmdur fyrir verknaðinn. Ljúkum í janúar með fréttum af brösóttri sölu á hlutabréfum í Símanum. Í ljós kom að Tele Danmark sem verið hafði lengi í viðræðum við einkavæðingarnefnd um að kaupa stóran hlut í honum var ekki tilbúið til að greiða uppsett verð. Byrjun febrúar á svipuðum nótum og janúar lauk á málefnum Símans. Nú síðdegis skrifuðu lögmenn Símans og Þórarins V. Þórarinssonar undir samning starfslok forstjórans fyrrverandi eftir langt samningaþóf. Verðmæti þessa samnings er samkvæmt mati forsvarsmanna Símans 37 milljónir króna. Og þessar 37 milljónir fær hann nú? Nei, hann fær það ekki nú, þetta greiðist yfir lengra tímabil. Danskir vítisenglar fylgtu liði til Íslands en var vísað á landi. Þeir hugðust heimsækja félaga sína í móttökuklúbbnum Fáfni. Danirnir 19 höfðu ekki allir hreina skjöld en í hópi þeirra voru dæmdir morðingjar, mannræningjar og fíkniefnasmiklarar. Hnefaleikamenn kættust á þingpöllum þegar lög um áhugamannahnefaleica voru samþykkt. Þeir héldu þegar í stað í æfingasali. Einn maður fagnaði öðrum fremur þessum áfanga, Guðmundur Arason, en hann hefur stundað hnefaleika frá 1934. Það hefði orðið miklu minnum til dæmis róttök sem kölluð eru hjá okkur eins og var oft inn í Hálogalandi ef við hefðum haft svona hjálma. Þetta er alveg gerðsbreytt viðhorf. Að morgni 19. febrúar voru landsmenn vaktir með óskemmtilegum fréttum af hrottalegu morði á Víðimel. Fórnarlambið var karlmaður 50. Rúmlega 20 karlmaður var handtekinn sama dag. Hann játaði á sig morðið. Deilur Síman héldu áfram að virtust engan endi ætla að taka. Stjórnarmenn sögðu af sér einn af öðrum, uppgjör og breytingar voru á næsta leiti. Innanbúðamaður hjá Símanum, litli landsímamaðurinn, var rekinn eftir að hann veitti blaðamanni D.V. upplýsingar viðskipti stjórnarformanns Símans, Friðriks Pálssonar, við fyrirtækið. Formlegum tilraunum til að selja fyrirtæki var hætt í lok febrúar. Hvað hefur þessi einkavæðingartilraun kostað? Það liggja nú ekki fyrir nákvæmar tölur hvað þetta hefur kostað en við áætlum að það sé eitthvað á annað 100 milljónir. Og reynu vandræðum í önnur. Forsætisráðuneytið hefur látið birta greinargerð Ríkisendurskoðunar þjóðmenningarhús þar sem framkoma fjölmargar athugasemdir við fjársýslu hússins og forstöðumanns þess sérstaklega. Honum var síðar vikið úr starfi.
Starfsmenn skattrannsóknarstjóra heimsóttu höfuðstöðvar Norðurljós og gengu út með hluta af bókhaldinu. Forstjóri Norðurljósa rauk á dyr sagðist hættur. Jón Ólafsson, aðaleigandi Norðurljósa, sagði að rannsóknir beindist að skattskilum sínum en ekki að starfsemi Norðurljósa. 2 menn fórust en 2 var bjargað þegar netabáturinn Bjarmi VF66 sökk á leið frá Eyjum til Grindavíkur. Þyrla Landhelgisgæslunnar var ekki kölluð út fyrr en hálfum öðrum tíma eftir að veikt neyðarkall barst frá Bjarma. Mennirnir sem björguðust veltust í ísköldum sjónum í á halvan 3. tíma í gallabuxum og skyrtu. Það var náttúrulega bara ótrúlegt að mennirnir skulle hafa lifað þetta af, kaldur sjór og kalt loft líka og gaf vel yfir bátinn. Og kaffarðist alveg seinni maður sem var niðri með og vorum að græja okkur uppi við að síga eftir þeim seinni. Nýjasta mynd spæjarans sígilda og síunga James Bonds var tekin að hluta til á Íslandi, nánar tiltekið við Jökulsárlón. Ekki dugði minna til en 200 manna tökulið. Veðrið hérna á Breiðamerkursandi eins gott að það getur verið til þess að taka Bond upp. Það eina sem vantar bara Bond sjálfur. Tæplega 40 kona var handtekin í byrjun mars og úrskurðuð í gæsluvarðhald fyrir að hafa stungið sambýlismann sinn með eldhúsknífi. Lögreglan var kvödd að Grettisgötu 19A að kvöldi 7. mars eftir að til deilina kom á milli húsráðenda sem lyktaði með því að Sigurhanna Vilhjálmsdóttir stakk 50 sambýlismann sinn þrívegis með eldhúsknífi. Hann lést tæpum 3 vikum síðar. Konan var dæmd í 8 ára fangelsi í lok október. Sagan endalausa af símaraunum hélt áfram í mars. Friðrik Pálsson, stjórnarformaður Landssímans, hefur ákveðið að láta af störfum þar sem tímabundið hætt við sölu Símans og vegna þess að hann hafi ekki fengið ótvíræða traustsyfirlýsingu frá stjórnvöldum. Forstjóri Alcans á Íslandi Rannveig Reist tók að sér stjórnarformennsku. Á aðalfundi 11. mars notaði samgönguráðherra tækifærið og stórhækkaði laun stjórnarmanna. Þeir höfðu þó ekki gert kröfu hærri laun en forverar þeirra höfðu. Kom þessi ráðstöfun ráðherra á óvart og kurvar meðal almennra hluthafa. Stjórnarmenn Símans reyndust fá næstum því 2-falt hærri mánaðarþóknun en stjórnarmenn í Landsbankanum og Búnaðarbankanum. Lögreglan í Reykjavík og tollgæslan stóðu í stórræðum. Hald var lagt á 30 kíló af hassi. Meira hefur ekki verið tekið í einu lagi fyrr. 4 menn voru dæmdir í 1 til 3 ára fangelsi vegna innflutningsins í byrjun nóvember. Landbúnaðarráðherra hafði ríka ástæðu til að kætast í mars. Grænmetisverð hækkaði ekki þann 15. eins og mörg undanfarin ár. Ráðherra skundaði vestur í Melabúð og boðaði fréttamenn á fund. Þannig að hér svona pólitísk tíðindi sem fólgin eru í því að fyrir ári síðan kostaði þess sama vara 397 krónur kílóið en 198 í dag. Þannig að þetta er mikill hamingjudagur fyrir íslenska neytendur. Óbyggðanefnd úrskurðaði afmörkun þjóðlendna í uppsveitum Árnessýslu. Í flestum tilvikum var hann landeigendum í vil. Þeir voru sáttir við niðurstöðuna en ekki fjármálaráðherra sem ákvað að skjóta málinu til dómstóla. Bráðabirgðaskýrsla norsku flugslysanefndarinnar alvarlegt flugatvik sem fluglega þota lenti í við Gardermoen flugvöll í Noregi í janúar var lögð fram í mars. Vélin fór í krappa dýfu eftir að flugmenn hættu við lendingu. Þotan fer upp í 953 metra hæð yfir jörð fyrst eftir fráflugið eða sem svarar rúmlega hæð Esjunnar, tæplega 13 Hallgrímskirkjuturnum, en fellur síðan niður í 98 metra hæð yfir jörðu eða sem svarar rúmlega 1 Hallgrímskirkjuturni frá jörðu. Langþráð vaxtalækkun Seðlabankans kom í lok mánaðar þegar að bankinn lækkaði vexti 0,5%. Þetta var tilkynnt á aðalfundi bankans. Þar með fór í gang vaxtalækkunarferli sem stóð allt árið. Sama dag kynnti forsætisráðherra frumvarp í ríkisstjórnum að leggja niður þjóðhagsstofnun. Þetta nýja frumvarp forsætisráðherra hefur að sjálfsögðu ekki verið kynnt í þingflokkum stjórnarflokkana enda ekki búið að afgreiða það úr ríkisstjórninni. En það er ljóst að það verður mjög erfitt að koma því í gegnum þingflokk Framsóknarflokksins. Andstaðan er mikil, eða eins og einn þingmaður flokksins orðaði það, þingflokkurinn stendur fastur fyrir í þessu máli.
Frumvarpið var eigi að síður samþykkt og Þjóðhagsstofnun heyrir sögunni til. Vestur í Bandaríkjunum gerði boksarinn Mike Tyson hósur sínar grænar fyrir íslenskri fegurðardís, gaf henni kjól og sagðist vilja koma til Íslands. Ekkert hefur enn spurst til kappans. Hann er alveg yndislegur og hann er sem sagt mjög svona skemmtilegur. Lögreglan í Kópavogi tók upp á þeim óskunda 1. apríl að klæða Kópavogskirkju með hvítum dúk. McDonald's í Bandaríkjunum taldi sig hafa einkaleyfi á útliti hennar en nú fjarlæg líkist kirkjan kannski stóru emmi. Við ætlum að boða núna til neyðarfundar í bæjarstjórninni í kvöld og fara yfir þetta með okkar ráðgjöfum og við munum örugglega vinna að því að þetta náttúrulega er alveg með ólíkindum sem hér er að gerast. Er full pólitísk samstæða þetta í bæjarfélaginu? Já, í þessu máli stöndum við alveg þétt hlið við hlið eins og þú sér. Auðvitað er kirkjan í tákn okkar Kópavogsbúa og við látum ekki erlenda auðhringi eyðileggja hana fyrir okkur. Töluverð umferð var í kringum Kópavogskirkju milli 7 og 8 í gærkvöld eftir að fréttastofa flutti falskar fréttir af deilum útlit hennar. Ekki voru allir reiðubúnir til að gera það opinbert að þeir hefðu hlaupið 1. apríl. Frumvarp að veita íslenskri erfðagreiningu ríkisábyrgð fyrir alltaf 20 milljarða króna láni var lagt fram í mars og samþykkt í þinglok. Þetta er tiltölulega fjölbreytt starfsemi, en þó starfsemi þeirri gerð sem ég held að sé hægt að byggja upp hér á Íslandi. Þess að ég held að það sé bæði til mannskapur og þekking til þess að gera það. Ekki hefur reynt á þessa ábyrgð enn sem komið er. Ríki og Reykjavíkurborg undirrituðu samkomulag að reisa tónlistar- og ráðstefnuhús. Áætlað er að húsið kosti 6 milljarða króna. Ég er þeirra skoðunar og þeirra sannfæringar að þetta merka tónlistarhús muni verða til þess að styðja menningarlífið í landinu í heild. Mikið tjón varð í eldsvoða í ræktinni á Seltjarnarnesi. Mildi þótti það ekki fór verr. Talið er að kveikt hafi verið í. Milljónakróna tjón varð í eldsvoða í húsi á Kristnesi í Eyjafjarðarsveit 16. apríl. Íbúar komast út á síðustu stundu. Og enn að veldi. 20 milljóna tjón varð í eldsvoða hjá bílasölu Lykils á Reyðarfirði 2 dögum síðar. 20 slökkviliðsmenn börðust við eldinn í 4 tíma. Davíð Oddsson forsætisráðherra og Auður Sveinsdóttir Laxness undirrituðu samning kaup ríkisins á Gljúfrasteini, heimili og vinnustað Halldórs Laxness 21. apríl. Kaupverð hús og listaverka var 66 milljónir. Auður gaf við sama tækifæri íslenska ríkinu allt innbúið, lausamuni og bókasafn Nóbelsskáldsins. 2 dögum síðar var haldið upp á að 100 ár voru liðin frá fæðingu Halldórs Laxness. Borgarstjórinn í Reykjavík afhjúpaði hellu í gangstétt á þeim stað sem steinbærinn stóð forðum, húsið sem Nóbelsskáldið fæddist í og bjó fyrstu 3 ár ævi sinnar. Í hellunni er áritun, tekin úr verki Halldórs í túninu heima. Fróðurmenn segja mér að ég muni ekki hafa fæðst í timburhúsinu upp í lóðinni á Laugavegi 32 þar sem stelpan missti mig út gluggann. Heldur muni það hafa gerst í steinbænum fast við götuna þar sem kötturinn stökk upp í vögguna til að læsa klónum í andlitið á barninu meðan það svaf og var hengdur fyrir vikið. Sumardagurinn fyrsti heilsaði landsmönnum víðast hvar með kuldalegu móti. Það var ekki sumarlegt að lítast víða á landinu í dag. Það snjóaði á norðanverðu landinu í morgun og Esjan var hvítari að sjá á þessum fyrsta degi sumars en í gær á síðasta vetrardegi. Gleðilegt sumar. Menn börðust þó í skrúðgöngu eins og ofta áður. Nokkrum dögum síðar gerði aftakaveður á Norður- og Austurlandi og vísast allir búnir að gleyma fyrsta sumardegi. Menn fögnuðu sumri hér síðastliðinn fimmtudag fyrir fáeinum dögum og svona var þetta þá, en svona er þetta núna. Enda þótti mörgum það svona eins og svikalogn þegar að fært var orðið í Mjóafjörð yfir Öxi og yfir Hellisheiði milli Vopnafjarðar og Egilsstaða miðjan apríl. Samþykkt var í borgarráði í maí að breyta lögreglusamþykkt Reykjavíkur og banna einkadans á nektarstöðum borgarinnar. Stutt var í kosningar. Látið var reyna á bannið fyrir dómstólum. Héraðsdómur Reykjavíkur ógilti í dag bann við einkadansi sem sett var í vor með breytingu á lögreglusamþykkt borgarinnar. Eigendur nektardansstaða hyggja á skaðabótamál. Ákæra var birt Árna Jónsson í byrjun maí.
Í fréttatilkynningu sem ríkissaksóknari sendir fjölmiðlum í dag segir að í ákæru útgefinni í fyrradag hafi verið höfðað mál á hendur Árna Johnsen fyrrverandi alþingismanni fyrir héraðsdómi Reykjavíkur. Árna gefið að sök brot á almennum hegningarlögum í 27 liðum. Fjárdráttur, umboðssvik, rangar skýrslur til yfirvalda og mútuþægni í opinberu starfi sem alþingismaður, formaður byggingarnefndar Þjóðleikhússins og formaður byggingarnefndar Vestnorræna ráðsins, Brattahlíðarnefndar. 4 menn voru ákærðir fyrir hlutdeild í brotum Árna en Árni sagði fjölmörg atriði í ákæru á hendur honum röng eða á misskilningi byggð. Árni var í dag sakfelldur fyrir 17 af 27 ákæruliðum. Björn K. Leifsson og Gísli H. Guðmundsson sem ákærðir voru fyrir mútur voru sýknaðir sem og Stefán Axel Stefánsson og Tómas Tómasson sem ákærðir voru fyrir þátttöku í umboðssvikum. Í dóminum segir að brot Árna séu bæði mörg og alvarleg og það þyngir refsingu hans að þau voru framin í opinberu starfi. Niðurstaðan 15 mánaða fangelsi óskilorðsbundið. Dómnum var áfrýjað. Listahátíð var sett 11. maí og var hún svo umfangsmesta sem haldin hefur verið hér á landi. Aðsóknarmet var slegið og aðgangseyri seldur fyrir 20 milljóna króna. Það gustaði Byggðastofnun. Í ljós kom að stjórnarformaður og forstjóri töluðust ekki við vegna ágreinings. Því lauk með því að báðir hættu. Forstjórinn fékk veglegan starfslokasamning þótt hann hefði átt frumkvæði því að láta að störfum. Vorfundur Atlantshafsbandalagsins hófst í Reykjavík miðjan mánuð. So today's meeting here in Reykjavik in Iceland is therefore a key stepping stone to the November Prague summit. And there is no more appropriate place than this island nation where Europe meets America. Utanríkisráðherra Breta einn þeirra sem að telja að Reykjavíkurfundurinn marki tímamót með samningi NATO og Rússa. Russia attending this meeting, could you say that the Cold War is over in Reykjavik? The Cold War is finished, done, kaput. Fram kom eftir fund Halldórs Ásgrímssonar utanríkisráðherra og Collins Powells utanríkisráðherra Bandaríkjanna að varnir Íslands yrðu óbreyttar í grundvallaratriðum. We understand the importance of our presence here as part of our mutual defense efforts, and all of them will be taken into consideration as we start our negotiations on the agreement. And so I'd like to thank Halldór for your hospitality this morning and thank the people of Iceland for the hospitality they have extended to the men and women who have served here for so many years and who will be serving here for many years to come. Thank you. Fundurinn þótti takast vel, öryggisgæsla var mikil og mótmæli fóru friðsamlega fram. Þrátt fyrir að íslensk stjórnvöld leggi mikla áherslu á gildi og þýðingu NATO-fundari sem nú fer hér fram, eru ekki allir jafn ánægðir með uppátækið. Haraldur Örn Ólafsson fjallgöngukappi setti nýtt heimsmet þegar hann lauk 7. göngu sinni 16. maí með því að komast á tind Everest. Klukkan 5:08 í morgun hringdi loks síminn og það var Davíð Oddsson forsætisráðherra sem svaraði. Halló. Já, þetta er Haraldur Örn Ólafsson. Ég var að taka í heimsins, Mount Everest. Æslandsflugi heims. Eins og sjá má brutust út mikil fagnaðarlæti meðal viðstaddra. Það var gott hljóð í Haraldi en hann sagðist vera orðinn þreyttur. Ótrúlegt. Útsýni með ólíkindum. Mjög þreyttur. Núna fer ég niður. Það hljóp snurða á þráð norrænnar samvinnu þegar Svíar stóðu ekki með Íslendingum í atkvæðagreiðslu í alþjóðahvalviðræðinu þar sem Íslendingar sóttu um aðild. Svíar voru á móti því við lítinn fögnuð utanríkisráðherra sem sagði Svía beita fantabröðum. En vegna mistaka samþykktu Svíar inngöngu Íslendinga í ráðið og aukafundi þess í október. Höldum okkur við hafið. Á höfni í Hornafirði var gerð djörf tilraun til að aka yfir höfnin á sérútbúnu jeppa. Jeppinn fór ágætlega af stað en sökk síðan í djúpið. Þetta var alveg æðislegt. Þetta var gaman. Og áður en mánuðurinn var úti hafði félagsmálaráðherra sagt upp þjónustusamningi við Sólheima í Grímsnesi. Samningi sem deilt var hvort væri í gildi. Ráðherra þótti sem þar væri fjármunum ekki ráðstafa rétt. Þessi stjórn hefur klikkað á því og það er ekki, verður þarna trúnaðarbrestur. Þeir gera ekki það sem við treystum þeim til þeir myndu gera. Maður ársins á Rás 2 árið 2001, Ólafur F. Magnússon, sem hafði sagt sig úr Sjálfstæðisflokknum, boðaði nýtt framboð í Kastljósi 2. janúar. Ég legg áherslu á það að hér verði farið fram
undir merkjum breiðrar samstöðu en ekki flokka. Hann gekk síðan í eina sæng með Frjálslynda flokknum. Fyrsta könnunin fylgi flokkanna í Reykjavík kom í byrjun árs. Fylgi R-listans 50,9% í nýjustu könnun Gallups en fylgi Sjálfstæðisflokksins mælist 49,1%. Þá var enn óvíst framboð Björns Bjarnasonar fyrrverandi menntamálaráðherra. Inga Jóna Þórðardóttir sem hafði verið leiðtogi Sjálfstæðismann í borginni gaf eftir sæti sitt og Björn tilkynnti framboð í lok janúar. Ég býð mig fram til að leiða Sjálfstæðisflokkinn til sigurs í snarpri kosningabaráttu. Við munum ganga stolt frá þeirri baráttu. Ég heit á stuðning ykkar og baráttu kraft. Með samstöðu okkar munum við sigra. Tómas Ingi Olrik tók við embætti menntamálaráðherra í byrjun mars. Vinstri grænir gengu til liðs við R-listan í janúar enda töldu þeir málum sínum betur komið þar heldur en með eigin framboði. Helstu úrslit kosninganna í Reykjavík urðu þau að R-listin hélt velli, fékk 8 fulltrúa, Sjálfstæðismenn fengu 6 og nokkuð óvænt fékk Ólafur F. Magnússon brautargengi. Ég þakklát fyrir það traust sem að við fáum þarna til áframhaldandi verka í borgarstjórn Reykjavíkur og ég síðast en ekki síst óskaplega þakklát öllu því góða fólki sem hefur unnið mjög ötullega fyrir okkur á undanförnum vikum og þessum fjölda fótgönguliða sem hefur verið að starfi fyrir okkur. Þetta þeirra sigur. Þetta verðskuldað og það búið að hafa mikið fyrir þessu og við höfum góða málstað og ég segi enn og aftur í tilefni af þessu umhyggja, hreinskilni, réttlæti. Stór persónulegur ósigur fyrir þig? Ekki myndi nú segja að það væri persónulegur ósigur. Þetta hefur verið samhent framboð okkar lista með skýra stefnu og vissulega ber ég ábyrgð á þessu sem forystumaður í framboðinu en ég mun vinna og ávinna mér það traust sem ég ber í þessu efni. Meirihlutin í Kópavogi hélt velli en samfylkingarmenn skákuðu Sjálfstæðismönnum í Hafnarfirði og fengu þeir hreinan meirihluta. Lúðvík Geirsson varð bæjarstjóri. Á Akureyri gerðust þau tíðindi helst að Sjálfstæðisflokkurinn missti mann en Sjálfstæðismenn og framsóknarmenn héldu áfram samstarfi og Kristján Þór Júlíusson hélt áfram sem bæjarstjóri. Það er óhætt að segja þessi sigurstemming hér á Ránni í Reykjanesbæ en það var Sjálfstæðisflokkurinn að vinna hreinan meirihluta hér í kvöld, fekk tæp 52% atkvæða og bætti við sem 7% stigum. Og borgarstjórinn fyrrverandi settist í stól bæjarstjóra. Þetta er óneitanlega ánægjulegt að vinna fyrir þessari sigurtilfinningu. Í Fjarðarbyggð féll meirihlutinn og einnig bar það til tíðinda að nýr listi ungs fólks í Fjarðarbyggð, biðlistinn, fékk 1 fulltrúa. Á Akranesi hélt meirihluti Framsóknarflokks og Samfylkingar velli þrátt fyrir að Sjálfstæðisflokkurinn bætti við sig einum manni. Í Vestmannaeyjum misti Sjálfstæðisflokkurinn meirihluta og Framsókn kom inn manni en flokkurinn bauð ekki fram fyrir 4 árum. Og í Árborg bætti Samfylkingin við sig manni og myndaði meirihluta með Framsókn. En sveitarstjórnarkosningunum var ekki lokið þar með. Úrslit kosninganna í Borgarbyggð voru kærð og fór málið alla leið fyrir Hæstarétt. Niðurstaðan þar var að endurtaka þyrfti kosningarnar og var það að lokum gert 7. desember. Sveitarstjórnin hélt velli. Júní byrjaði með að lagt var til að dregið yrði úr þorskveiðum. Stofninn í lægð og sjómenn og útgerðamenn sammála að sóknin væri of mikil. Það alvarlega í þessu er það að enn einn ganginn þorskurinn niður og þetta er algjörlega óásættanlegt fyrir okkur að vera að byggja upp þorsk á annan áratug og hann fyrir alltaf niður. Það er auðvitað ákveðin vonbrigði með þorskinn og þetta kom okkur svo sem ekkert sérstaklega óvart. Fiskimenn á þurru landi voru heldur kátari í upphafi veiðitímabils. Fyrsti opinberi laxinn sem veiddist á stöng kom úr norður á 1. júní. Fáir stórlaxar komu á landi í sumar, rúmlega 33.000 laxar veiddust. Falun Gong-liðar fengu blendnar móttökur þegar þeir hugðust heimsækja Ísland og efna til friðsamlegra mótmæla vegna heimsóknar forseta Kína til landsins. Breiðþota Jiang Zemins forseta Kína lenti hér á Keflavíkurflugvelli á 7. tímanum. Í fylgdarliði hans 150 manns, þar af 20 vopnaðir lífverðir. 30 Falun Gong-iðkendur sem komu til landsins í gærmorgun frá Bandaríkjunum var komið fyrir í Njarðvíkurskóla í gær. Við teljum ekki forsvaranlegt af okkar hálfu að hafa svo stóra hópa hér af fólki sem kemur gagngert í ákveðnum tilgangi sem að yrði af þeim fjölda að íslensku lögregluyfirvöld myndi ekki ráða við málið. Ef að gestir okkar þola ekki að sjá einhvers staðar í mótmælaspjaldi, þá er spurning hvor á að víkja.
Öryggisgæsla vegna heimsóknar forsetans var svo umfangsmesta frá því Reagan og Gorbachev komu hingað 1986. Kínverski forsetinn varð ekki fyrir ónæði en utanríkisráðuneyti gerði athugasemdir við óviðeigandi vinnubrögð kínverskra sendiráðsstarfsmanna. Mótmæli vegna komu kínverska forsetans settu svip sinn á 17. júní og mótmælaspjaldi var kastað í fjallkonuna blásaklausa. Þegar hátíðardagskránni var að ljúka hitnaði einu mótmælenda í hamsi og veittist hann að fjallkonunni eftir að hún hafði flutt ljóð í tilefni dagsins. Eins og sjá má á þessum myndum reyndi hann að kasta í hana mótmælaspjaldi en mistókst. Hann gerði þá aðra atlögu og kastar hér spjaldinu í hana. Ekki mun hafa hlotist lögreglumál á þessari árás en lögregla segir þetta í fyrsta sinn sem ráðist á fjallkonuna með þessum hætti og þetta hafi verið ákaflega leiðinlegt atvik. Hörmulegt slys varð við Blöndulón að kvöldi þjóðhátíðardagsins þegar 4 Kínverjar búsettir hér létust í umferðarslysi. Bíll þeirra hafnaði í lóninu. Ökumaðurinn komst einn lífs af. Og 20 manna áhöfn Guðrúnar Gísladóttur bjargaðist giftusamlega þegar skipið strandaði á Skeri við Lófótinn í Norður-Noregi. Eitt nýjasta, stærsta og dýrasta fiskiskip landsmanna sem rúmlega 70 metra langt og 3000 tonn liggur nú á rúmlega 40 metra dýpi. Sennilega tjónið hátt á 3 milljarð króna. Lítið var óværu í íslensku búfé í ár. Þó þurfti að skera niður fé á bænum Rýp í Skagafirði í júní vegna salmonellusýkingar. Á 500 rollum og lömbum var fargað. Mikill slagur varð annars konar fé, svokallað stofnfé í Spron í sumar. Margir vildu eignast stofnfjárhlut í bankanum en hvorki gekk né rak. Búnaðarbankinn beitti 5 valin kunnum mönnum fyrir síslagnum en starfsmannafélagið streittist á móti. Svo fór að enginn fékk. Hver höndin var upp á móti annar í Ásatrúarfélaginu, allsherjargoðanum var vikið úr embætti. Ég náttúrulega hef engan áhuga á því að sitja sem allsherjargoði ef að fólk í félaginu almennt vill mig ekki. Innlendir fjárfestar, sterk efnaðir vildu kaupa ráðandi hluti í Landsbankanum í byrjun júlí. Enn sem komið er ekkert búið að gerast í málinu nema við hefum borið fram erindum að skoða bankan betur og hefja viðræður. Hér voru á ferðinni Magnús Þorsteinsson, Björg Ólfur Guðmundsson og Björg Ólfur Tór Björgólfsson. Eftir töluvert þvarg var fallist á að ganga til samninga við þá í haustbyrjun. Steingrímur Ari Arason sagðist aldrei hafa kynnst öðrum eins vinnubrögðum og sagði sig úr einkavæðingarnefnd. Við í ráðherranefndinni sem berum pólitíska ábyrgð á málinu komumst að þessari niðurstöðu á grundvelli mats frá alþjóðlegum fjárfestingabanka sem að einkavæðingarnefndin hefur stuðst við. Ríkisendurskoðun lagði blessun sín yfir verklagið. Ýmsar athugasemdir eru þó gerðar við það hvernig staðið var að framkvæmdinni, söluferlinu og tímasetningum. En varðandi það bréf sem var tilefni skýrslunnar, bréf frá Steingrími Arasyni, fulltrúa fjármálaráðherra í nefndinni, að þá kemur ótvírætt fram að þær ásakanir eiga ekki við rökastýðjast að mati Ríkisendurskoðunar. Ráðning karlmanns í stöðu leikhússtjóra Leikfélags Akureyrar olli titringi, kom í ljós að jafnréttislög höfðu verið brotin. Það sem óneitanlega gerir þetta mál svolítið sérstakt er að formaður Leikfélags Akureyrar sem stóð að ráðningu leikhússtjóra er jafnframt framkvæmdastýra Jafnréttisstofu. Reynsla karlmannsins vó þungt á metunum. Hann er búinn að vera að vinna að leiklist í 11 ár frá því hann lauk námi. Rokkarinn og gítarleikarinn heimskunni Erik Clapton renndi fyrir lax og mókveiti í Laxá á Ásum í sumar. Honum var lítið fjölmiðla gefið. Og úr lögsum í Hvali. Arnarfelli lagði að landi hér við Vogabakka í morgun og er klyfjað 5.000 tonnum af gámum. Þar hafa verið 10 tonn hvalkjöt og rengi sem verið að flytja inn frá Noregi við takmarkaðan fögnuð umhverfisverndarsamtaka og alþjóða hvalveiðiráðsins. Býflugnabændur við Elliðavatn komust í fréttirnar ásamt 80.000 húsdýrum sínum. Býflugnarækt hefur farið fram hér á Íslandi síðustu ár með góðum árangri. Þetta er þó áhugamál nokkurra manna en þeir nota flugurnar líka til hunangsframleiðslu. Væringar urðu hjá Bónus Stores í Bandaríkjunum. Forstjórunum var vikið úr starfi og gefið að sök að hafa misnotaða stöðu sína til að skara eld að eigin köku. Sættir náðust í sumarlok. Pharmaco keypti meirihlutann í Delta fyrir 8,5 milljarð. Á eftir fylgdi eitt stærsti fyrirtækjasamruni sem orðið hefur hér á landi. Forstjóri Norðurljósa sagði Búnaðarbankann eða starfsmenn hans hafa tekið að sér að knýja fyrirtækið í þrot. Forstjórinn hafði gögn undir höndum sem vaktmaður í bankanum hafði fært honum. Tilgangurinn með gjaldþrotinu á að vera sá að þannig getur hópurinn tekið félagið yfir. Í gögnunum má finna drög að yfirlýsingu eða samningi þar sem skuldastaða Norðurljósa er útlistuð í hvívetna. Já, í mínum huga er þetta mjög alvarlegt brot og ég varpa því upp í kærunni til fjármálaeftirlitsins
hvort ekki kunna að vera refsiverða háttsemi að ræða á hálfu starfsmanna Búnaðarbankans. Forstjóri Norðurljósa segist hvorki hafa greitt fyrir trúnaðargögn Búnaðarbankans sem hann fékk send í sumar, né vita hver sendi þau. Starfsmanni Búnaðarbankans sem í gær var handtekinn vegna gruns að hafa afritað trúnaðarskjöl bankans var samstundis sagt upp störfum. Góð tíðindi spurðust út í lok júlí. Stella kom úr orlofi og fór í framboð. Myndin fékk 35 milljónir úr kvikmyndasjóði. Og enn af þeim sama sjóði. Framkvæmdastjóranum var vikið úr embætti vegna bókhaldsóreiðu. En ég finnst þetta undarlegt að þessi ákvörðun skuli tekin svona í skyndingu á þess að ég hafi nokkuð tíma fengið tækifæri til að skýra mína hlið málsins. Lögskipunefnd komst að þeirri niðurstöðu að menntamálaráðuneytið hefði ekki átt að víkja framkvæmdastjóranum frá og Þorfinnur Ómarsson tók aftur við starfinu með haustinu. Menntamálaráðherra hringdi í mig í morgun og bauð mig velkomin til starfa á ný. Leitað var í byrjun ágúst að ungum manni sem var farþegi í bíl sem fór ofan í Hvítá við Brúarhlöð. Ökumaður komst úr bílnum. Þetta er hörmuleg byrjun á Vestmannahelgin og vonandi á hugsa fólk sem gang fyrir þessa helgi. Þrátt fyrir mikla leit fannst maðurinn ekki. Verslunarmannahelgin gekk ágætlega en gestir í Vestmannaeyjum flutu nánast burt. Veðrið hefur leikið aðalhlutverkið á útihátíðum helgarinnar. Hér á Austurlandi hefur veðrið leikið við heimamenn og gesti alla helgina. Veðrið hefur heldur betur sett strik í reikningin hjá þeim sem veðjuð á Suðurlandi þessa verslunarmannahelgi. Enda hafa margir fengið nóg af vósbúðinni og hafa tekið saman föggur sínar. Mikill eldur var laus í Fákafenni 7. ágúst. Það er ekki að því að spyrja, þetta er stórbruni. Við sjáum að hér reykur alla þessa byggingu. Við erum bara að einbeita okkur að því að reyna að passa það að reykurinn fari ekki hér upp á efri hæðir og yfir í næsta hús, hugsanlega hérna í gegnum kjallarann. En hvað skildi svo vera þarna í kjallarann þar sem eldurinn logar? Lager Teppalands. Já. Lager Exo, þarna er Reykjavíkurborg með geymslu. Já. Og Betra Bakk. Er eitthvað listaverk þarna? Ég held að Reykjavíkurborg geymi eitthvað slíkt þar í geymslu við hliðina á okkur. Flest eru þetta skúlptúrar, bæði úr steini, málmum og tré, en þarna er einnig málverk og önnur listaverk sem eru gerð úr tré eða öðrum mjög eldfimum efnum eins og maður segir. Lögreglan í Reykjavík segir allt benda til þess að íkveikja hafi valdið brunanum í Fákafenni 9 í byrjun ágúst. Auk lögreglunar hafa sérfræðingar frá ríkislögreglustjóra og Brunamálastofnun unnið að rannsókn málsins en enginn hefur verið handtekinn vegna þess. Sauðfé í hlíðum Esju nagaði græðlinga skógræktarinnar niður í rót. Það er aldrei kveðið jafn ramt að þessu núna þessu sumri. Þetta er það versta sem við þekkjum. Hagsmunir skógræktarmanna og bænda rákust á. Fénu var smalað stuttu síðar við litla hrifningu bænda. Það viðraði ekki beinlínis vel til smalamennsku í dag en þeim mógilsármönnum tókst á að ná saman 60-70 kindum úr landinu. Þær eru hér í Kollafjarðar rétt svokallaðri innan girðinga og það er nú einmitt það sem deilan snýst að miklu leyti um. Tugir þúsunda manna skemmtu sér á menninganótt í Reykjavík miðjan mánuð. Mér finnst það alveg frábært. Þetta er bara svona sérstakur andi. Þetta er svona eins og maður upplifir jólin. Allt fór vel framan af kvöldi en sóðaskapur og skrílslæti voru áberandi eftir miðnætti. Það var mikið að gera eftir að megin þorri hátíðagesta fór úr miðborginni. Rjúpnastofninn er minni nú en hann hefur áður mælst. Jón Gunnar Ottosson, forstjóri Náttúrufræðistofnunar, segir ofveiði nærtæka skýringu á þessari miklu fækkun rjúpunar en áætlað er að rjúpurnar séu nú 300.000 talsins á haustin en voru eitt sinnum 1 milljón. Ökumaður bíls slapp ótrúlega vel þegar bíll hans hrapaði rúma 100 metra niður í Stórgrýta fjöru við Vattarnesskriður. Frá vegabrúninni hér í Vattarnesskriðum og niður í Stórgrýta fjöruna þar sem bíllinn endaði er 130 metrar. Grunur leikur á að ökumaður hafi sjálfur ýtt bílnum fram af. Efnahagsbrotadeild ríkislögreglustjóra gerði húsleit hjá Baugi í lok mánaðarins. Tilefni leitarinnar eru ásakanir Jóns Gerald Söllenberger, forsvarsmanns heildsölufyrirtækisins Nordica, að forstjórinn og stjórnarformaðurinn hafi með röngum reikningum látið Baug HF greiða verulegar fjárhæðir til kaupa á skemmtibátnum The Viking í Miami og Florida.
Á nákvæmlega sama tíma var baugur það bil að semja að kaupa verslunarkeðjuna Arcadia í Bretlandi. Þau kaup runnu út í sandinn og baugsmenn sögðust hafa orðið af milljörðum króna. Gallup-könnun í byrjun september hleypti verulegu lífi í pólitíkina. Hún benti til að 15 kjósenda væri tilbúin að breyta afstöðu sinni ef Ingibjörg Sólrún Gísladóttir borgarstjóri færi í framboð fyrir Samfylkinguna í næstu alþingiskosningum. Ingibjörg hélt stuðningsmönnum sínum í óvissu í nokkra daga. Þrátt fyrir að Ingibjörg Sólrún Gísladóttir borgarstjóri hafi tekið þá ákvörðun núna að fara ekki út í landsmálapólitíkina, lokar hún engum dyrum. Ég vil gjarna leggja því fólki lið sem að ætlar að einhenda sér í kosningabaráttu í vor með það markmiði að breyta stjórnarmynstrinu hérna og koma Sjálfstæðisflokknum frá völdum. Liðsmenn björgunarsveitar varnarliðsins á Keflavíkurflugvelli sýndu mikið snarræði þegar þeir björguðu 2 skipverjum af skútu í Haugasjó, rúmlega 200 sjómílur suðaustur af landinu. Fyrstu réttir haustsins voru í byrjun september. Það var góð stemming hér í Hrútatungu réttin í dag, mikið af fólki og mikið af fé og það var verið að vígja nýja réttir í sveitinni. Málefni Áslandsskóla voru til lyktaleitt í september. Tíma var ekki ljóst hverjir stjórnuðu skólanum og 2 skólastjórar mættu til starfa. Bæjaryfirvöld í Hafnarfirði ákváðu í dag að rifta samningi við Íslensku menntasamtökin og taka við rekstri Áslandsskóla. Þessi óróa tími sem hefur verið því miður að honum lokið og það full sátt það hvernig menn ganga frá borði, það engir eftirmálar af því. Finnur Ingólfsson var ráðinn forstjóri Vátryggingafélags Íslands og hvarf þar með úr Seðlabankanum. Ég á tiltölulega góðum aldri og mér finnst þetta að vera ögrandi og spennandi verkefni, þannig að ég sló til. Einn stjórnarmanna sagði sig úr stjórnvís vegna þess hvernig staðið var að ráningunni. Íslensk erfðagreining sagði upp á annað 100 starfsmönnum í lok mánaðarins. Starfsmenninni gátu hætt strax og fengu laun greidd í 4 mánuði. 35 ára Reykvíkingur var handtekinn og úrskurðaður í gæsluvarðhald grunaður að hafa banað manni á Klapparstíg. Maðurinn á við geðræn vandamál að stríða og játaði síðar hafa ráðist á þann látna. Hinn langi armur laganna stöðvaði rekstur spilavítis í lok mánaðarins. Einn forsprakka spilavítisins var dæmdur fyrir samskonar rekstur fyrir áratug. Alþingi var sett 1. október og fjárlaga frumvarp lagt fram. Það gerði ráð fyrir 11 milljarða króna afgangi. Þetta nú mjög gott frumvarp, á því myndalegur afgangur og það fylgt eftir þeirri stefnu sem ég hef lagt áherslu á undanfarin ár. Stjórnarandstæðingar sögðu frumvarpið sína fram á aukin ójöfnuð í þjóðfélaginu. Mér sýnist í fyrsta lagi ekki vera tekið á þeim mikla vanda sem hefur nú til dæmis verið í umfjöllun núna á undanförnum vikum í samfélaginu, heilbrigðismálin, menntamálin, lögreglumálin, svo nokkur dæmi séu nefnd. Og meiri pólitík, Halldór Ásgrímsson utanríkisráðherra hefur ákveðið að bjóða sig fram í Reykjavíkurkjördæmi norður fyrir næstu alþingiskosningar. Það er okkar mat að Framsóknarflokkurinn eigi mörg tækifæri hérna í Reykjavík og menn telja að ég eigi erindi í framboð í Reykjavík við þessar aðstæður. Haustblíða ruglaði bæði menn og skepnur í rýminu í Hvalfirði. Hænur og endur tóku upp á því að leggjast á egg úti við. Veðurblíðinni fylgdi töluverð væta, því fengu íbúar Austurlands að kynnast. Vegir skemmdust og hringvegurinn rofnaði. Á Fagradal milli Reyðarfjarðar og Egilsstaða var þjóðveginum lokað eftir hádegi í dag. Nokkrar aurskriður hafa fallið úr hlíðinni og talsverð hætta er talin á að fleiri komi niður. Umræða fátækt á Íslandi var töluverð á árinu. Hvort hún eykst eða minnkar skal ósagt látið, en 140 fjölskyldur sóttu matagjafir til Mæðrastyrksnefndar miðjan mánuð. Aldrei höfðu fleiri komið á einum degi. Baugsmenn hlupu undir bagga og gáfu Mæðrastyrksnefnd vörumiða fyrir 25 milljónir króna. Íslandssími keypti meirihlutann í tali fyrir 2,3 milljarða af bandaríska fyrirtækinu Western Wireless. Þið gengur frá kaupum á Halló í ágúst og nú komið að tali. Er það kaup upp samkeppnina? Nei, við erum að búa til eitt öflugt fjarskiptafyrirtæki sem getur tekist á við Landssímann. Malt auglýsing þar sem menn töldu sig heyra í landbúnaðarráðherra olli nokkru fjaðrafóki í október. En hver er hver? Íslenskir menn eru hraustir og konurnar þær eru sællegar.
Það gerir Egilsmaltið. Þú ert kannski orðinn hættulegur lýðræðinu? Já, ég veit það ekki, það getur vel verið. En jú, það getur vel verið. Ég hendur eftir Ólafur Ragnar Grímsson í auglýsingu 89 og nú er hann orðinn forseti. Kannski má svona í lokin í nokkru gamni þetta mikla alvöru mál segja. Að vera eða ekki vera landbúnaðarráðherra. Þarna er efinn. Einhver mesti íbúðarhúsabruni sem orðið hefur í Reykjavík í 60 ár varð í nótt þegar 4 hús við Laugaveg brunnu. Slökkvistarf gekk vel og allt tiltækt lið kallað til aðstoðar. Við sem sagt vorum eiginlega vissir það að það færu fleiri hús á tímabili. Íbúarnir gleymdust í hamaganginum. Ég var svona veltaði fyrir mér alltaf hver áfallarhjálpar teymið. Kemur ekki einhver með teppi eða einhver sem talar við mig og það var ekki svoleiðis. Karlmaður var handtekinn grunaður að vera valdur að brunanum og úrskurðaður í gæsluvarðhald. Hann neitaði sök og Hæstiréttur nekkti gæsluvarðhaldsúrskurðinum. Við lok mánaðar var ljóst að rúmlega 80 af 100 Samfylkingarmanna vilja hefja aðildarviðræður við ESB. Við þetta skertust línurnar Evrópumálin fyrir kosningarnar. Ef við fáum aðild að ríkisstjórn sem ég vona þá náttúrulega er það okkar stefna að þessi farið í aðildarviðræður og samningur síðan lagður fyrir þjóðina. Í lok október var Árni M. Mathiesen, sjávarútvegsráðherra, dæmdur fyrir meiðyrði í garð Magnúsar Þórs Hafsteinssonar í viðtali við sjónvarpsstöðina Fjölsýn í Vestmannaeyjum. Fasteignasali í Kópavogi gaf sig fram við lögreglu 30. október og skýrði frá því að hann hefði svikið viðskiptavini sína allt að 80 milljónir króna. Það er alveg ljóst að það er hluti brugðust hjá okkur en það komist að því með okkar inn eftirliti að hlutinu voru ekki í lagi. Virkjana og stóriðjumál voru fyrirferðarmikil í umræðunni á árinu. Drjúgur þingmeiri hluti var fyrir Kárahnjúkavirkjun og þegar umhverfisráðherra staðfesti í mars úrskurð Skipulagsstofnunar álver Norsk Hydro í Reyðarfirði, virtist það mál vera á beinu brautinni. En aðeins 6 dögum síðar breyttist það skyndilega. Iðnaðarráðherra kvaddi sér hljóðs í upphafi þingfundar í dag og komið yfirlýsingu. Yfirlýsingu þess efnis að vegna fjárfestingar Norsk Hydro í Þýskalandi væri ljóst að tímaramminn væri knappur. Ég vil taka það fram hér að sú staða sem nú er komin upp kemur íslenskum stjórnvöldum í opna skjöldu. Valgerður segir að í ljósi breyttra aðstæðna verði strax farið í viðræður við önnur fyrirtæki sem hugsanlega hafi áhuga á að fjárfesta í álveri á Reyðarfirði. Aðeins mánuði síðar voru fulltrúar bandaríska álrisans Alcoa komnir til landsins og komnir austur á land. Við svona getum ályktað, bara við tölum við þá að tæki nokkrar vikur, svona segja kannski fram í júnímánuð, að átta sig á aðstæðum. 19. júlí var undirrituð viljayfirlýsing byggingu álvers í Reyðarfirði og stefnan sett á endanlega ákvörðun í janúar. There's a lot of work that has to occur between now and January. We're very confident though that that's going to be achieved. Þessar yfirlýsingar sem aðstoðarforstjóri Alcoa, John Pittsey, viðhafði hér, það er náttúrulega að segja sína sögur. Það er greinilegt að hér á Egilsstöðum líta margir þennan dag velþóknunar augum. Hér blakta víðar fánar við húm. En notkun fánans á þessum degi endurspeglar skiptar skoðanir málið. Við fjallaskála á Norðurhálendinu er flaggað í hálfa stöng. Rúmum mánuði síðar undirbúningsframkvæmdir. Hér við rætur Sauðafells á Fljótsdalsheiði er að rísa lítið þorp. Og fyrir desember er lagður 25 km langur vegur að stíflustæðinu við Kárahnjúka og síðar byrjað að bora þar aðkomugöng. 7. desember kom í ljós að ítalska fyrirtækið Impregilo átti lægsta tilboðið í gerð aðalstíflu og jarðganga og viku síðar lauk samningagerð vegna Kárahnjúkavirkjunar. Auk deilna og mótmæla vegna Kárahnjúkavirkjunar var deilt fyrirhugaða Norðlingaölduveitu í Þjórsá en Landsvirkjun telur hana hagkvæmasta virkjunarkostinn til að mæta óskum Norðuráls í Hvalfirði og álversins í Straumsvík stækkun. Skipulagsstofnun gaf kost á 2 vatnshæðum Norðlingaöldulóns. Ég ger ekkert upp á milli þeirra, mér finnst þetta báðir óásættanlegir. Sagði Már Haraldsson, oddviti Skeiða og Gnúpverjarhrepps. Og ég fagna þessum úrskurði. Sagði hins vegar Jónas Jónsson, oddviti Ásarhrepps. Erlend og innlend umhverfissamtök hafa lagst gegn virkjunar áformum á hálendinu og andstæðingar virkjana hafa verið með aðgerðir af ýmsu tagi, meðal annars daglega á Austurvelli frá 27. ágúst. Hungurverkfall Hildar Rúnar Hauksdóttur vakti athygli erlendra fjölmiðla. Til að vekja bara athygli á þessu órassíu sem ríkisstjórnin er að draga okkur út í. Alcoa lýsti yfir stuðningi við stofnun þjóðgarðs og taldi virkjun og þjóðgarð vel geta farið saman.
there are further steps of approval, but I think I'm optimistic. I'm very optimistic. Einkavæðingarnefnd tilkynnti í byrjun nóvember að gengi yrði til samninga við svokallaðan S-hóp kaup á hlutabréfum í Búnaðarbankanum. Ég hef ekki trúað því fyrir 6 mánuðum að þetta væri í höfn núna. Hagnaður af sölu Búnaðarbankans og Landsbankans verður fyrst og fremst notað til að greiða niður erlendar skuldir ríkisins, segir forsætisráðherra. Storkur gerði sig heimakominn í Breiðdal á Austfjörðum í byrjun nóvember. 27 ár eru síðan slíkur fugl sást hér á landi. Nú storkur oft merki að það sé að fjölga hjá mannfólkinu. Það ekkert von á slíku hér á bæ. Já, það verður að koma í ljós bara eftir einhvern tíma. Ég veit það nú ekki. Prófkjör fyrir kosningarnar í vor skullu á með fullum þunga í nóvember. Össur Skarphéðinsson var efstur í prófkjöri Samfylkingarinnar í Reykjavík, Guðmundur Árni Stefánsson sigraði í prófkjörunni í Suðvesturkjördæmi og Kristján L. Möller í Norðausturkjördæmi. Margrét Frímannsdóttir var efst í prófkjöri Samfylkingarinnar í Suðurkjördæmi eftir harða baráttu við Lúðvík Bergvinsson. Þessi prófkjör Samfylkingarinnar fóru friðsamlega fram en það sama verður ekki sagt prófkjör Sjálfstæðismanna í Norðvesturkjördæmi. Samgönguráðherra Sturla Böðvarsson bar sigur úr býtum en svo óheppilega vildi til fyrir Vilhjálm Egilsson sem einnig sóttist eftir fyrsta sætinu að hann féll niður í það 5. Við vorum beittir brögðum í utankjörstaða atkvæðagreiðslunni á Akranesi þar sem að hópur manna að kosningasmölum Sjálfstæðisflokksins fóru og létu kjósa ýmist í fyrirtækjum eða inn á heimilum. Ég hefði viljað fá fleiri atkvæði en niðurstaðan skýr. Kvikmyndin Hafið var ótvíræður sigurvegari Eddu-hátíðarinnar í nóvember. Myndin hlaut 8 verðlaun og verður framlag Íslands til Óskarsverðlaunanna. Elva Ósk Ólafsdóttir var valin besta leikkonan og Gunnar Eyjólfsson besti leikarin. Sérstök hátíðarverðlaun hlaut kunni sjónvarpsmaður Magnús Magnússon sem búið hefur og unnið nær alla sína tíð í Bretlandi. Allnokkur tíðindi urðu á kjördæmaþingi Framsóknarmanna í Norðvesturkjördæmi. Fyrstu 3 sætin á framboðslista Framsóknarflokksins í Norðvesturkjördæmi skiptast á milli gömlu kjördæmanna 3. Magnús Stefánsson skipar efsta sætið en Páll Pétursson félagsmálaráðherra verður ekki á listanum. Vonbrigði, það get ég nú ekki sagt. Ég átti von á þessu að þetta færi svona. Hyggst þú gefa kost á þau niður á listanum? Nei, ég held að þetta er gott heita. Guðlaugur Þór Þórðarsson, Sigurður Kári Kristjánsson og Birgir Ármannsson verða væntanlega nýir þingmenn Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík eftir prófkjör flokksins í gær. Efstu 5 sætin í hvoru kjördæmi verða því eins og hér sést. Davíð Oddsson mun leiða annan listan en Geir H. Haarde mun leiða hinn. Það er ánægilegt fyrir okkur að hafa þetta víðtækan stuðning og öflugan hjá okkar fólki hér í Reykjavík. Töluverðar óánægju gætti hjá Kristjáni Pálssyni, þingmanni Sjálfstæðisflokksins á Suðurnesjum, þegar ljós kom að hann verður ekki á framboðslista flokksins fyrir kosningarnar í vor. Mér finnst þetta náttúrulega hörmuleg úrslit og er bara mjög óánægður með þetta allt og vonsvikinn. Hér er allt á floti allstaðar. Gríðarlegt úrhelli var á Austfjörðum í lok nóvember og yfirborð Lagarfljóts hefur aldrei mælst eins hátt. Yfir 800 mm úrkoma hefur mælst á Seyðisfirði og Reyðarfirði í nóvembermánuði en aðeins einu sinni áður hefur rignt jafn mikið á einum mánuði hér á landi. Þegar vatnsból Lagarfljótsins náði 22,95 metrum yfir sjávarmáli fyrir 1,5 mánuði töldu flestir að bið yrði á 9 metri. Það féll í nótt milli klukkan 3 og 6 og vatnið hélt síðan áfram að rísa. Þetta er í annað skiptið á innan við 2 mánuðum sem svona nokkuð gerist á Egilsstöðum. Flugvélar Flugfélags Íslands komast ekki upp að flugstöðarbyggingunni vegna vatnavaxta í Lagarfljóti. Vaxtarverkir sameinaðra símafyrirtækja Tals og Íslandssíma komu fram í byrjun desember. Hið sameinaða fyrirtæki tilkynnti uppsagnirnar í dag. Alls verður 76 manns sagt upp eða 1/4 allra starfsmanna. Uppsagnirnar taka gildi næstu mánaðamót. Skattrannsóknarstjóri lauk rannsókna á skattskilum Jóns Ólafssonar sem kenndur við Norðurljós. Jón hefur fengið skýrslu afhenta og tækifæri til að koma á framfæri andmælum áður en næstu skref verða ákveðin. Helgasta hátíð múslima setti svip sinn á miðbæinn á jólaföstunni. Bænagjörð múslima var útvarpað frá listasafni Reykjavíkur en nokkur hundruð manns halda hátíðina hátíðlega hér á landi.
Eftir prófkjörsraunir sjálfstæðismanna í Norðvesturkjördæmi var ákveðið á miðstjórnarfundi í flokknum 10. desember að opin prófkjör heyrðu sögunni til. Ekki var tekin afstaða til kæru sjálfstæðismanna í Skagafirði sem vildu ógilda prófkjörið í Norðvesturkjördæmi. Ingibjörg Sólrún Gísladóttir borgarstjóri gaf Samfylkingarmönnum langþráða jólagjöf skömmu fyrir jól. Ingibjörg Sólrún Gísladóttir borgarstjóri hefur ákveðið að taka 5. sætið á lista Samfylkingarinnar í Norðurkjördæmi Reykjavíkur. Það er óhætt að segja að ákvörðun Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttur að fara fram fyrir Samfylkinguna hafi valdið verulegu fjaðrafoki. Hún var þráspurð þetta fyrir borgarstjórnarkosningarnar í vor og aftur í haust en sagði þá að hún væri ekki á leiðin á þing. Ingibjörg þvertekur hins vegar fyrir það að hún sé að svíkja sína kjósendur. Það sem ég er að leggja áherslu á, ég gaf kjósendum vilyrði það að ég ætlaði að starfa sem borgarstjóri í Reykjavík á þessu kjörtímabili. Það ætla ég að gera. Þessi ákvörðun mínu breytir engu það. En ekki voru allir á sama máli og Ingibjörg. Samstarfsflokkarnir sögðu hingað og ekki lengra. Annarkvort skyldi hún hætta sem borgarstjóri eða draga framboð sitt tilbaka. Mér var stillt upp í vegg í þessu máli og ég varð að velja annarkvort kostinn. Ég gef ekki eftir þau sjálfsögðu réttindi sem ég hef eins og aðrir til þess að setjast á lista og fylgja minni pólitísku sannfæringu og vel þess vegna frekar að standa upp úr stóli borgarstjóra þar sem að mér er svona þröngur stakkur skorinn. Ingibjörg lætur á embætti 1. febrúar og Þórólfur Árnason, fyrrverandi forstjóri Tals, tekur við sem borgarstjóri. Heilsugæslulæknar hafa sótt það mjög fast að gerður verði við á gjaldskrársamningur sem opni þann möguleika. Er þetta ekki, þetta er ekki alveg að gera sig? Kamera 1, já, afsakir. Ég ætla Finnur Ingólfsson hefur verið seðlabankastjóri Hér í Tjarnarsára. Þegar Finnur fékk starfið sótti Á ég sleppa mér á annan tug í kosningum. Finnur Ingólfsson, nei, sem stendur yfir kosninga bara. Þetta er mér í gaman sko fyrir þetta. Þú reyna að tala með þjóðina hérna? Þú er búin að því. Ég er farin að segja það sem heyrist hér. Til þess þarf að taka afstöðu þegar að fara kemur. Þannig að hvar Halldór Ásgrímsson? Nei, sem að var að í kosningum. Taka 10, það tekst næst. Tekst í tök 15. Æ.